My mission today to Jaffna is to identify areas for wider cooperation for the development agenda along with the international community. That's why the Secretary of Foreign Affairs, additional secretaries, officials and my colleagues in politics have come with me to make that assessment. We have seen the resettlement program working well during the last few months. At that I must congratulate all officials who have assisted all these persons who are IDPs to be back home. And we have to continue with our efforts to support them for them to get integrated back with their families. The infrastructure that is needed, the humanitarian assistance that has to be provided, and the livelihood that will sustain their economic pursuits will have to be part of that agenda. You are aware the international community is totally committed to work with the national agenda of Sri Lanka as set out by President Mahinda Rajapaksa. Already we have gone on record to canvass the support that is needed for infrastructure, humanitarian assistance, and as I stated, for livelihood development. And my visit today will give me a first-hand impression of what more that we have to jointly do. And that is one purpose and objective of this visit. නාගදීප විහාරස්ථාන කියන්නේ බුදුහාඳුරන් වහන්සේගේ දෙවෙනිවර පහගාවදාල පූජනීය ස්ථානය. බුදුහාඳුරු නාගදීපයට වැඩිය ඒ චූලෝදර මහෝදර කියන මාමයි බෑනාගේ යුද්ධයේ මේ යුද්ධයේ සමතකයට පත් කිරීම සඳහා ඒ බුදුහාඳුරන් වහන්සේ නාගදීපයට වැඩිය දවසේ ඉඳලම මේ ප්‍රදේශවල ඒ තියෙන සාමකාමී තත්ත්වය ඉතාමත් ඉහළ මට්ටමින් බලනවා මේ නාගදීපේ පමණක්. ඒ වගේ තමයි පොඩි පොඩි අපිට කරදර සිද්ධ වුණා. නමුත් අපිට මේ පන්සල ඇතෑරලා යන්න තරම් තත්ත්වයක් අපිට උදා වුණේ අපේ නාවික හමුදාවෙන් තමයි 1983 ඉඳලා අපිට ආරක්ෂාව සැපෙව්වේ. ඒ වගේ අපිට පමණක් නෙමෙයි අපි මේ දෙමළ ජනතාවට පවා මේ දූපත් වෙලා ඉන්න. ඉතින් ඒ නිසා අපිට කිසි කරදරයක් සිද්ධ වුණේ නැහැ. ඒ වගේම තමයි අපිට අවුරුදු 30ක් අපේ සිංහල බැතිමතුන් මේ ප්‍රදේශවලට ආවේ නැහැ කලින්. නමුත් මේ අවුරුදු 30ම අපි හාමුදුරුවන් වහන්සේලා හැටින් මේ නාගදීප විහාරස්ථානේ අපි දිගටම අකණ්ඩවම ඒ වැඩවාසය කරා. ඒ වගේම තමයි දැන් මාසයක් තිස්සේ තමයි අපිට මේ බැතිමතුන් එන්න පටන් අරගෙන තියෙන්නේ. දැනට ලක්ෂ